Youn Wawal. Atouala qui les publications comme quoi d'après Younes Boudaoud, il a lancé un appel. Balkhair Mohamed, c'est un grand artiste, c'est une grande personnalité. Je pense, je dois parler en tant qu'artiste simple et modeste. Je lance un appel à tous les artistes, s'il vous plaît, s'il vous plaît, s'il vous plaît. يخدم تقبايليت يفكاد طاسي تقبايليت يقلق ان دو ثيدس انا خدمت دي زاكسيون سوليدير كي قارنا كان عندنا في كتافوس دكفوس اكن رقا زعما كيلاقا راه كان ماشي واساس كامي يموت لكن اما كان يموت خروين والناس اما كان يموت لي زارتيست النظام مي يموت انا تبارطاجيت انا كوماسيت كنهضر فوالا غالا حصول نمشي ليوتنا على السلام نو خدم ثاني سماون à travers les artistes. Non. Mais si je lance cet appel, c'est pas pour faire de la publicité. Non, je n'ai pas besoin qu'il y ait la publicité. Qu'il y ait partager la hadja, c'est parce que حمراه ومسري غا تجميلت. ونظرنا يلي يونيك قد شنا فين الحال. ذويلك وانا انت قبايليت. ذي سغنا. اسمي قدار. Je pense c'est trop tard. Faut pas profiter. Je lance cet appel et les associations. Parce que, si je vais les associations, mais parce que l'un des associations qui خدمن si ça النيف هذا الحرمة التقبيليت انتهت أثناء تجميل تسمقران من لا شراء تutiliser تقبيليت rien que باش تشعرن لي باشنسن صافي مالوك أثيديني أو أثيدي عودا وموتنا راه يرقزن يوكن أتعشن خنوي أوطون كبريزيدون دي زاسوسياسيون سوا ذاكينا دي ثمور ثانا كنت مسالت